Taux wuov yie wuov zuov meih yiem naaiv domh jauv domh jung, meih mienh yaac mv zeiz mienh, mienv yaac mv zeiz mienv. Naaiv hnangv gorngv mienh camv hiuv nor, mienh camv haih gorngv meih domh mienh diex maac, gorngv meih naaic daic mingh mv daic cing. Liuz maaih zoux haeqv dauh dorn daaih ninh mv cing mv coqv daaih, dauh mienh gorngv, Ov, ninh nyei loz-gu'nguaaic mienh aqv, daic mingh daaih zoux bun ninh mv cing mv coqv, bun ninh butv kuangh. Meih nyei mengh dauh yaac waaic, meih nyei domh mienh nyei mengh dauh yaac waaic, meih oix hnangv nor nyei fai? Kuinx dauh sieqv, dauh sieqv daaih qaqv nyiemv. Nyiemv gau nor, dauh gux gorngv mbuox ninh, Sieqv aac, meih gunv mingh aqv. Se meih mingh yiemh gen deic-bung, gaax meih nongc haaix nyungc, nongc zinh nongc nyaanh, nongc haaix nyungc, nongc haaix dauh fungx meih fai nongc haaix nyungc mbienx meih mingh fai meih mbuox yie, liuz yie daaih maaih lorz bun meih. Meih mingh taux wuov ndaangc zuov, yiemh gen zuov, hnangv gorngv meih zuov duqv nor, meih zuov, zuov taux ninh jiepv zaangv buangv, ninh nzuonx seix mingh, ninh haih lorz duqv buatc meih. Gorngv mbuo eix duqv zuqc gapv jienv doic, oix mingh haaix daaih maanc mingh yietc duqv. Hnangv gorngv meih zuov mv duqv, meih oix torqv saeng oix mingh ndaangc aqv, meih gunv mingh aqv, meih mv zuqc zuov. Laengz waac naaic nduqc joux waac-kungx hnangv, mv horpc zuqc daaih zunv.